Hæ, þeir eru búin að standa ykkur rosalega vel hjá stjánansíðunni og etna, já, það er upp og niður, það sem er ná og þeir eru bara að standa ykkur bara rosalega vel að ná myndir af frægum og, hérna, og fá náttúrulega stig fyrir það. Og líka þetta vídeo sem hérna hann Haraldur hefur tekið og Krúsi var að spyrja Palla að því hvort hann mætti taka mynd af sér að hann fær eitt stig fyrir það út af því að hérna mér fannst þetta að vera svolítið rút svolítið svona hjá honum Palla að henda honum svona bara beint af sviðinu sko og Palli þú veist þú ert óslega kól en maður verður stundum vera góður við hérna aðdöfandi sína hann var með litlu stelpunum sína þannig að mér fannst það svolítið svona lélegt að þeir að koma svolítið svona illa fram við mann með litlu stelpuna og reyna að fá mynda sér með sér þannig að þetta var svolítið lélegt en annars þegar að standa ykkur ógeðslega vel bara þú sem mun haka til bara hvernig þetta á eftir að enda núna í sumar, sko. Bye!